Onorár hotí córom lager, ekkán hotá hoitó mone hoór. Ekzone hásor modde hoódde, uggúa Allar bondi, uggúa maiyafuaye hásor modde mesej dedde, hoódde, "Uzur, morotfuaindór bútore bicí hóraf morotfuain asé." Añí hoódde, "Keén asé?" Hoódde, "Añáttu onór hoitó córom lager de." Añí hoódde, "Hoón fari afúni sai." Hoódde, "Uzur, añár cóhare ratiya dabai estemal goríyore, hoódde añáre 2-3 gónta, 1 gónta añár loi zururot fura gorí, ziyán añí bordac gorí nofarí, ziyán añár añáttu bickán mori zaitó mone hoór, íbattu telak magile telak ó noder." Iyóre hás gorí maiyafuaindór gaa óilde bicí norom, morotfuaindór gaa óilde bicí dóro. Te tóile nizor acá zobar duara, nizor solasolor duara, zururot fura gorár duara, añár boulla honó hoctho ói zargói né, toklif ónne. Añí dabai estemal gorí de yián Allah sóhi ónne. Allah edde Allar nobiye de honó dabai estemal goittó no hoó. Tuáñr Allar mazé zeddúr taakot diyé, bála hána faní háiyore za tui zururot fura gorít faro, zettún faro, 5 minit faro, 10 minit faro, tui goró. Híyano maiyafuar lehás goríyore, maiyafuaye yían bordac gorí fare né nofaré saiyóre goríba de. Fottí dine noó yían. Dine zon rozamondi óiyore, dine zon rozamondi óiyore, toiyar óiyore, óddo óile óibo de. Maiyafuare boladuri gorí, mojbur gorí, biyaram óiye de óile biyaram naram nosai, éilla gorí yó noó. Ótfene ze hás gorí ei hísafe Allah tabarak wa taala añí onorar hotá inore fúniyore amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل، يوشك أن يفارقك إلينا. رواه الترمذي وابن ماجه والطبراني. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murubbi ólor dua loi añára aram así. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore hás gorí aram rakíballa dua gorír. Yárfore Allah tabarak wa taalar ocimana beintaha cúkuriya gorónor baade Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murubbi ólor cúkuriya gorír. Ettefak ettehad sáñte tákiyore Quran hadisor boyan ókkolore din bodin fúniyore amol goródde yíanor uore Allah añára beggúnore sámne yían ettefak ettehad tákiyore Quran hadisor hotá fúniyore amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añár hañsé uggúa hadis foóñsaiye, Hafez Saidullah sáb yó foóñsaiye, añár cágirid, yárfore añár hás cágirid Moulana Solimullah sáb, íbaye yó foóñsaiye. Ze hadis sóhi hadis buli hoiyé, Tirmizir modde, Ibnu Majar modde, Tabaranir modde hadis íba aiccé. Hadis íba rewayat goríyar nam óilde Hozorot Muaz bin Jabal roziyallahu taala anhu. Muaz bin Jabal roziyallahu taala anhu rewayat gorédde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoóde hoiyé de, kimoti hotá, maiyafuain ókkololla buli yóre hás gorí, ki hoiyé, لا تؤذي امرأة زوجها, fírista ókkole hoóde, duniyar maiyafuain ókkolore fírista ókkole hoóde, ó maiyafuare, ze maiyafuaye cóhorore hoctho de, tokolif de, solasol loi tokolif de, hotábattára loi tokolif de, zururot fura goittó saile zururot fura goittó no de, zubane dóro hotá hoó, endilla maiyafua zin asé, inore bóle fírista ókkole hoóde, لا تؤذي امرأة زوجها, ó maiyafua, tui tor cóhorore duk no dis, hoctho no dis, tokolif no dis, في الدنيا, duniyar modde. إلا قالت زوجته من الحور العين. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó maiyafuain ókkol, tuáñra tuáñrar cóhorore duniyar modde tokolif no diyó, hoctho no diyó. Duniyar modde tokolif hoctho cóhor ókkolore don yían háram. Héndilla cóhore yó maiyafuare tokolif don, hoctho don yíano háram, najayes. Hottá yián hotá hoóde, zodi maiyafuaye zodi cóhorore tokolif de dóile, tokolif de de hotá hoó, hoctho lage de éndilla hotá hoó, perecani lage de éndilla hotá hoó dóile, إلا قالت زوجته من الحور العين. Zará morot fuaindor zouja ókkol asé, bouwain ókkol asé, húre in ókkol asé. E húre in ítara hoóde fírista ókkole, e húre in ze maiyafuain ókkol Allah foida goijjé. E ki hoóde morot fuain ókkolore Allah jannator maze húr dibo hoiye, e húre in ine hoóde, لا تؤذيه, ó maiyafua, tui tor cóhorore tokolif no dis, قاتلك الله, tui zodi tor cóhorore tokolif dódde óile, أي لعنك الله, Allah tore laánot goribo. Tui tor cóhorore tokolif no dis, hoctó no dis, tor cóhorore tui tokolif dódde óile, hoctó dódde óile, Allah tore laánot goribo. Hoóde kiyar fore hoóde, فإنما هو عندك دخيل، فإنما هو عندك دخيل. Hoóde becók morot fua íba tor hañsé meheman hísafe asé de. Duniyar maze tui zeggúa cóhor loiyós, cóhor íba tor hañsé meheman hísafe asé de. Íba hákikotor maze añárar cóhor bonibo samne zaiyóre jannator maze aiyóre. Duniyar maze tuáñr hañsé íba meheman hísafe asé de, mehemanore zeilla maincé duk no de, hoctó no de, mehemanore kodor gore, mehemanore ekram gore, tuiyó tor cóhorore ekram gor, izzot gor. Hoóde يوشك أن يفارقك إلينا. Hoóde korib hé, ankorib, hom muddotor maze, أن يفارقك, íba tottún farek, tottún juda ói zaibo goi, إلينا, tottún juda óiyore íba añárar hañsé aái zaibo goi. Tuáñr cóhor tuáñttú sira óiyore, tuáñttú juda óiyore, jannator maze añárar hañsé aái zaibo goi. Ei hísafe íba asól añár cóhor. Ar tuáñr hañsé íba meheman hísafe asé de duniyar maze hoyek bosór. Tuñí íbare hoctó no diyó, tokolif no diyó, hoctó don, tokolif don yián háram, en hoódde. Ar sáte sáte cóhorore tokolif don yián óilde Allar naformani. Allar naformani goródde óile maiyafua íba akki jahannamot zaibar ehtimal asé. Cóhorore naformani, naraz gorón mani Allare naraz gorón. Lasot bade maiyafua íba cóhorore naraz goille, Allare naraz goille maiyafua íba jahannamot zaibar ehtimal asé. Etolla kintu íbattú amotto jahannamottú niyoliyóre jannatot aiyóre cóhorore lot faite bout deri laibo. Cóhor loi maiyafua loi sira ói zaibo goi. Hé cóhor íbare fai felibo de hone, jannator húre in ókkole fai felibo. Ot faiyó né hotá? Toi etolla ei hísafe hás goríyore e hádisor maze maiyafuain morotfuain dini fathire hotágan nosiyot gorédde Allar nobiye, tuáñra cóhor ókkolore tokolif no diyó, maiyafuain ókkol. Cóhor ókkolore dile duk fa de héndilla hotá no hoiyó. Cóhorore hoctó fa de héndilla gorí no soliyó. Cóhoror dilot perecani aiyé de héndilla gorí no soliyó. Éilla morotfuain ókkololla buli asé de, tuñí tuáñr bouwore hoctó no diyó, tokolif no diyó. Tuáñr bouwore dile duk fa de héndilla hotá no hoiyó. Tuáñr bouwor dilot perecani aiyé de héndilla gorí no soliyó. Ot faiyó né hotá? Allah onora beggúnore e mutabek amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Beci afsusor hotá, onorar hoti corom lager, ekkán hotá hoti mone hoór. Ekzone hásor maze hoódde, uggúa Allar bondi, uggúa maiyafuaye hásor maze mesej dedde, hoódde, "Uzur, morotfuaindor bútore beci hóraf morotfuain asé." Añí hoódde, "Keén asé?" Hoódde, "Añáttu honó hoti corom lager de." Añí hoódde, "Hoón fari afuni sai." Hoódde, "Uzur, añár cóhore ratiya dabai estemal goríyore, hoódde añáre 2-3 gónta, 1 gónta añár loi zorurot fura gorí, ziyán añí bordac gorí no fari, ziyán añár añáttu biccá mori zaito mone hoór, íbattú talak magile talak ó no der." Endilla zulum gorédde añárar báiyaindor bútore éilla morotfuain ó asé, en hoódde. Allahu Akbar. Bordac gorí no fari añáre mesej di felaiyé de. Hás gorí Allah tabarak wa taala añí onoráre nizor maa boinan, íba tuáñr bou no, íba tuáñr boin tuñí en mone goró. Íbare zulum goródde no, tuáñr boinore zulum goródde en mone goró. Allah añára beggúnore nizor górwali ókkolore zulum no goríyore, rahám goríyore, íba eggúa añár dini boin, íba eggúa añár Islamor boin, íba añár duk cúk sóiya, íbattún ar añár faida sóiya honó kiyé nái. Hotá inore dilor bútore aníyore nizor górwali ókkolore zulum no gorí, éilla górwali yó cóhorore zulum no goríyore, bái boin dur dur gorí tákiyore, sáhabiyana, nobiyana zindigi gorí faribálla Allah añárar maa boinaindore, bái boinaindore, añára beggúnore Allah toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Giyar maze yar 2 mac 3 mac age óit fare, YouTube or maze goillí de dekídde uggúa maiyafua, Bangali maiyafua, maiyafua íbaye hoódde, "Ó morotfuain ókkol, ó morotfuain ókkol, tuáñra ze niki tuáñrar bouwor gar uore uçíyore zendilla gorí zorurot fura gorór, zendilla gorí gar